who made it. Siemanko, witajcie w nowym odcinku, w którym będziemy działać sobie z nowym sprzętem, który kupiłem. Zobaczcie, co udało mi się upolować. Ostatnio na Instagramie nawet wstawiałem to, także oglądajcie. Lecimy z nowym odcineczkiem. No. Tak jak widać, częściowo rozebrałem firma. Mamy tutaj już korbę. No teoretycznie jest w dobrym stanie. Delikatne luzy, kawałki, tak jak widać ma. Góra, dół też coś jest wyczuwalnego, ale nie ma tragedii. Tutaj sobie lecimy dalej. Sprzęgiełko. Też już troszeczkę ma luzy. Dodatkowo lagi są do roboty. Ogarnąłem sobie pompę na szybko, bo oczywiście jak go przyprowadziłem, to marzyłem o tym, żeby się nim przejechać. Także ogarnąłem sobie też ten wysprzęglik. Wszystko sobie poogarniałem. No i co? No i przejechałem się nim, mówię, kurczę, nie chcę chodzić rezo. Dlaczego jest taki toporny na dole, że nie chce jednak się tak nakręcać? Okazało się, że jest uszkodzony cylinderek. Najpierw wam pokażę, na czym to jeździło. Tu mamy cylinder, tu mamy tłoczek i teraz uwaga, tak wygląda tłoczek. Przybliżę, żeby było lepiej widać. Jest tutaj uszkodzony, tak? Tak mniej więcej jest cały, ale tu w tym miejscu jest wyłamany. Musiało coś się stać, musiało coś podejść. Przez to został także uszkodzony cylinder, tak jak tutaj widać. Także cylinder teoretycznie nadaje się do regeneracji. I zastanawiałem się, czy tu leja, czy nikasji, ale stwierdziłem, że będę go oddawał na nikasji. Wolę, jak jest w oryginale. Także z tym cylinderkiem tak podziałamy, ale do brzegu. Nie było oczywiście zaworu wydechowego. Kurczę, mówię, no co tu zrobić? Napisałem na grupie na Facebooku do jednego gościa. Mówię, czy ma? Powiedział, że ma. Ja mówię, jaka cena? On mi powiedział 900 zł. A ja mówię, aha. I załamałem się, bo mówię, kurczę, wtopiłem chyba z kupnem tego motocykla. No i mówię, wyjdzie pewnie kicha straszna. Przejrzałem serwisówkę, przejrzałem sobie dostępność części i całokształt, jak to wygląda. No i byłem zdziwiony, bo teoretycznie dostępność części jest. No i znalazłem ten zaworek, zaraz wam go pokażę. Tutaj mamy. Zakupiłem sobie parę rzeczy z TM-a i co najlepsze, szło to w 4 dni. I wiecie, ile kosztuje oryginalny taki zawór? 300 u producenta z TM-u. Także cały komplet uszczelek, do tego jeszcze dekielek, którego nie było, też sobie zakupiłem i to mi przyszło prosto z Niemiec, także dobra opcja. Najlepszy jest koszt sprzęgłowy, który kosztuje 250 zł, także ten krosik ma być moim daily, ale czekam jeszcze też troszeczkę pracy. Oczywiście nie będę tutaj wkładał nie wiadomo czego, zrobię go tylko i wyłącznie do tego stopnia, gdzie będę wiedział, że coś jest uszkodzone, będę musiał to wymienić. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o całokształt. No i jeszcze oczywiście kiwaczka. Kiwaczka też jest do roboty, pewnie łożysko amorka też. No i co? W pierwszej kolejności bierzemy się za silniczek, czyli za serducho, bo to mnie najbardziej interesuje. Z drugiej strony też muszę rozebrać cały silnik z tego powodu, iż kupiłem to z uszkodzonym drugim biegiem. Zobaczymy, jak to wygląda. Dostępność części jest, tak? Czyli jakieś tam zębatki mogę kupić. Także co? Bierzemy się, rozbieramy i działamy z silniczkiem. Także co? Lecimy z TM-ikiem.
here I am with a garbage bag full of clothes, looking for my next home, looking for my best dome. Yeah, that dome was mystic, got the chrome was twisted. Always been a misfit, always remained distant. Could've fucked a lot of hoes back in my high school days, but I chose to keep it reserved. I knew greatness was right around the corner. All it took was the death of a father, now I'm a foreigner. I was born for another night, coming back to life, snatching my MXL 5000 microphone for my epiphysis and weed rock that I punctured with the motherfucking blunderbuss. I wanna be the one to wonder, cause is life really worth that much? Living nigga, or should you just die off? Looking at my loft, how I did it all, it was bigger for me. I gotta trigger something, I got something on my mind that I wanna let off soon. I'm about to open up those salted wounds, spill answers for all of my faultless fathers that should have been here for me when I was in my adolescent years. Now I'm back to present spheres, about to enter them into a black wormhole. The world is a cesspool, it's a fucking urinal. Getting shitted on, spit it on, kicked on. I'ma be free today, see through y'all niggas like shit on. Now get on, tryna live on, just tryna live on. Yeah, tryna make it, my nigga. Just tryna do my thing. From nowhere leaving meal on the damn times have changed. Look at me in this room, I think I'm going to range. Going insane even when it's far. It's sending DMs to bitches trying to get on, but ain't nothing out there for me now, girl, I got nothing to offer. I got about $1.90 to my name, and I'm on my way to something that I think is greater for me. And just as fuck as room in this faded glory. Now look at it, I go back and I peel everything off that I had on. Look at my true parts, look at my true nature. Is this my true self, or am I just a fucking pellet? I knew hell would come the minute that you let me off, and I bounced back into the skull of my lost mother. An ounce I crack, I sold that just to get out of this motherfucking project. And now I'm back in a project in God's flesh. I feel like I'm the rawness, feel like I'm the outlaw that you niggas all missed. How could I live the dream if I'm sleeping dead? How can I wake up and see the best of what it can be? I'm anti-lock, trying to go on this road. Damn, he dropped the abyss that he kept in his callous palms for all those years. Now this nigga's counting arms. Load up and get ready for war. I got a bloody sword, and I got a lot of more gore than I can afford. You don't want this shit, I promise you. And now I'm the nigga that got the honor truth all in me. Infinities I made, contracted into the divinities of graves made for my sister and my brother and my mother and my father. Dropped out, a whole kind was never a scholar, but it still came. Blew the fuck up, and now you know the real name. It's no elite, it's a nil nana. You niggas know the dream. Tak jak widać, mamy uszkodzone tutaj te zęby. No postaramy się jakoś to naprawić. Zobaczymy, co się uda. Także będę zaraz myślał, co z tym wykombinować. A few moments later. Tak jak widać, mamy ogarnięte, przefrezowane, delikatne kąty. No i co? No i teraz zostało nam tylko i wyłącznie ogarnąć łożyska i biorę się za składanie. Dobra, właśnie przyjechał cylinderek z nałożenia Nikasilu ze spawania. To wygląda zajebiście. Przybliżymy sobie, żeby można było zobaczyć. Jest wszystko ok. Jeżeli cylinderek mamy, no to pasuje to poskładać, także uszykowałem już sobie rzeczy. No i co? No i najpierw poskładamy sobie tutaj pompę wody, no i potem bierzemy się za kartery, łożyska. No i tutaj mam już przebity wał, spoko, mi to wyszło. Mamy korbę Roxa, także co? Biorę się za składanie silniczka. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster, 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 gangster,
ain't stopping me from securing this victory. And I ain't stopping till the shit I'm dropping, making history. And every time they talking rap, somebody gotta mention me. Frosty, don't know what it costs me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, spy nigga so saucy. I've been on the grind, spy nigga so bossy. Making wrist frosty, don't know what it costs me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, spy nigga so saucy. I've been on the grind, spy nigga so bossy. Niggas stay up on the grind, all the bills up on my mind. Yeah, I do this all the time. Always knew I had to shine. When I'm pull up in the whip, got a shawty so fine. Got them diamonds on my wrist, making niggas go blind. I just wanna do it big, bigger than they ever did. Couple million on the crib, no one know where we live. So far about the space, pull up in the spaceship. Speakers blowing up the air, drones when the bass hit. All the bitches wanna taste it, they just wanna dance it. Yeah, the way he flipped it, think he was a faucet. I'm so on that bullshit, competition forfeit. You would think you at the mall looking through my closet. Yo, my neck and wrist frosty, don't know what it costs me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, spy nigga so saucy. I've been on the grind, spy nigga so bossy. Neck and wrist frosty, don't know what it costs me. I've been on the grind, nigga, get these haters off me. I've been on the grind, spy nigga so saucy. I've been on the grind, spy nigga so bossy. ambition, you should never try to sleep on me. Cause I won't stop until I'm securing the victory. Wake up in the morning with that positive energy. I know negativity could be your worst enemy. You ruin everything you built up if you let it. So I'm working hard, I won't stop until I get it. I don't follow no trends unless I'm the one who said it. Why should I follow somebody when the top is where I'm headed? I got big dreams, I'm doing big things. I'm working all day, I never complain. I see behind all the mirrors and the smoke screen. This shit ain't really hard as they try to make it seem. I've been writing all these lyrics, trying to get my mind right, trying to keep the flow steady, trying to get the rhymes tight. Now my shit is sounding litty, ready for the limelight. When it's time to get it, I'ma get it, nigga, damn right. Niggas flop, niggas drop, niggas quitting, not the same. No, we build a little different. Yo, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it. Money gang when we step in the building, We get that thing, now a nigga on there winning. We gon' get it, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it. Yo, I'm always on the grind, yeah, I do this all the time. Yo, wake up in the morning, go get a state of mind. I done feel so many times, but I gotta keep trying. I ain't giving up, nigga, put it all on the line. Got that hustle and ambition, know it's time to shine. I ain't stopping till I'm winning, believe me, I ain't lying. I'll be killing these beats like a fucking hate crime. I be blowing niggas eardrums like some Alpine. Ain't no second guessing, nigga, ain't no question. I got goals I'm manifesting. I'm so tired of the stressing. Lately I ain't been resting. All the shit I've been through, taught a valuable lesson. But the shit I've been through in the studio session, going hard, nigga, all my time was taking up. I've been cooking in
in the kitchen, wonder what he baking up. All them niggas sleeping on the nigga, time to wake him up. Bass kicking in your chest, nigga, time to shake him up. Niggas flop, niggas drop, niggas quitting. Not the same, no, we build a little different. Yo, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it. Money gang when we step in the building, We get that thing, now a nigga, oh, they're winning. We gon' get it, we gon' get it, we gon' get it, we gon' get it. You know who made it.